Тыһынча 996 сыллааққа олонньа 9 күнүгэр төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнүн биллерер туһунан Саха Республикатын президентин ыяағыр олоҕуран олонньа 13 күнүн төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнүнэн биллербиттэрэ. Бу күн Саха народун улуу сырдатааччыта талааннаах лингвист, Саха алфавитин төрүттээбит Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнэ. Семен Андреевич Новгородов тыл үөрэгар фольклорга, литературага сүппет оспот суолахаалларбыта. Тынчы 905, тынчы 912 сылларга Якутскайга реальный училищага үөрене сылдьан Саха саңата диэн сакалы тылынан бастакы общественной, политической, онна литературной уусуран сурунал тахсарыгар улахан кыттыыны ылбыта. Тынчы 917 сыллааққа Семен Андреевич Новгородов латинскай алфавитка олоғуран сақалы массабай алфавиты оңорбыта. Сақалы сорук бичик ден кинигени тахарбыта. Тынчы 902 сыллааққа Семен Андреевич Новгородов салыктатынан суруллубут бастааңы сорук бичик ағар киниге тақсыбыттара. Тынчы 904 сыллааққа Саха Республикатын правительствата Новгородов алфавитын официальный алфавит быһытынан билеммите. Букварь онна саңа алфавит көмөтүнен осколага оголору төрөөбүт тылынан үөритер кых бар болбута. Сакалы сурук бичик түргенник тарганан барбыта. Онон Новгородов алфавита каалыылаак уһук саха сиригер жону үөректээһин караңаттан таксы оҕону осколага төрөөбүт тылынан аң бастаан массовайдык үөретии онна культурный революцияны ыыты орудиятын быһытынан туттуллан тухалаабыт буолан сүдү исторической солталаах. Семен Андреевич Новгородов тыһынча агыс 192 сыллааққа олонню 13 күнүгер уруккута Баатырыскай улууһун 2 катылын эхилиигер милиңиннен чурапчы улууһун болтоңун эхилиигер Андрей Александрович онна Анна Николаевна Новгородовтар диекергенигер төрөйбүтэ. Жона үөрага соох сүүһү иититинен байбыт жонатилер. Семен кыра оҕосылдьан билии көрүү бастакы уроктарын аҕатыттан ылбыта. Аҕата 11 саастаах уолу үөрэнийэн баҕарарын иһин салгы полициялнай сыссанкы чааһынай осколатыгар биэрбитэ. Кини 2 сыл устата реальный училище программатынан белемненен 13 сааһыгар Жакускайга үөрене киирбитэ. Тынчы 903 сыллааққа Семен Андреевич үөрэгин бүтерен баран Петроградтағы университет общественный наука факультетигар арғаңы онна илиңе дойдулар литератураларын онна тылларын теңнән үөретер институтка научный үлэхетинен үлэлээбитэ. Хомойук иһин эдер сааһыгар күүгэйэр күнүгэр сылдьан 32 сааһыгар ылдьан өлбүтэ. Семен Андреевич Новгородов тынчы 904 сыллааққа Санкт-Петербург Смоленскай православнай кылабыһатыгар уҥуоҕа тутуллубута. Кини сырдык аата төрөөбүт народа баарын тухары өрүү ааттана айхаллана туруоҕа